Ça, c'est une hampe de bœuf. Et c'est sans aucun doute mon morceau de viande préféré. Un morceau qui est doté d'une fibre longue, comme l'onglet ou la bavette, et qui tapisse tout l'intérieur du plat de côte de bœuf. Autre point commun avec l'onglet, il a longtemps été rangé dans la catégorie des abats rouges. C'était des morceaux qui à la base étaient préparés par les tripiers. Aujourd'hui on le vend en steak ou entier. Ce sont toutefois des morceaux prisés, et donc assez rares. Je te montre comment on l'épluche et comment on le prépare en steak. Ensuite on va le cuire et on se prépare une petite sauce chimichurri. On peut éplucher quasiment tout le morceau avec les mains. Tu vois cette grosse membrane de peau fine, il suffit de tirer dessus pour l'enlever et laisser apparaître la viande. Un peu de finition au couteau tout de même pour avoir un morceau présentable. La hampe se détériore très rapidement. Le noircissement des chairs n'est pas nocif, mais peut être peu ragoûtant pour beaucoup. D'autres êtres vivants s'en foutent complètement.